Aktsiaselts Farmil asub Kiviõli linnas. Oleme siin tegutsenud juba 30 aastat ja tegeleme töörõivaste tootmisega. Käesoleval hetkel töötab meie ettevõttes 232 inimest. Toodame töörõivaid oma ema ettevõtte klientidele, kes asuvad üle terve Euroopa. Tuntumatest klientidest võib-olla märkib ära näiteks Volvo, Neste, Nestle, Coca-Cola ja väga palju teisi väiksemaid ettevõtted, kes hoolivad sellest, et nende kantavad töörõivad on toodetud vastutustundlikult. Siin Kiviõlis asuvas ettevõttes me katame ära terve tootmistsükli. Kõik on hõlmatud ühe ettevõtte siseselt ja siin toimetavad kohalikud inimesed.